Haha. Nie wiem, czyście zauważyli, ale spadł śnieg. Może u was nie. To jeżeli nie macie takich ekskluzywnych warunków, to ja wam pokażę, o co chodzi. Tu jest żółte obsikane. Tu nie dotykać. Tu można, o. A jest taki fajny, mokry, akurat do lepienia bałwanków. Dobra, jak nie trafię do tego kosza, to umieram do końca tygodnia. O kur... Zima może ma i to jakieś tam swoje uroki, nie wiem. Ale najważniejsze jednak, żeby te plusy nie przesłaniały nam minusów, nie? Najważniejsza budowla i atrakcja nowożytnej Europy i Górnego Śląska już odpalona. Nowy Lidl. Cóż mogę rzec, te zakupy to było niesamowite przeżycie metafizyczne. Nie zapomnę ich nigdy. Cieszę się, że lokalna społeczność grosfeldzka zyskała tak ważny obiekt na mapie naszego miasta. Nie no, śmieję się, ale jest spoko, no. Jest czysty, fajny sklep w przeciwieństwie do... No, nie chcę tu zabierać głosu w biedronkowo-lidlowej wojnie, żeby się nikomu nie narazić, ale... A jak tu miał stać bezsensowny, pusty plac? Niech będzie Lidl. No ja może nie jestem największy pasjonat zimy, ale to dlatego, że ja już jestem stary. Znaczy stary, młody, ale nie mam już 15 lat. I mnie boli w kolanie i w biedrze. Ale park nasz miejski, trzeba przyznać, że wygląda w tej aurze całkiem. Most na rzece Kłaj. Na serio to nie. Jak będzie 2000 łapek pod tym filmem, to następnym razem przełazimy z jednego końca na drugi po tym lodzie. Nie no, serio to nie. Czy mnie nie podupcyło. Aż tak. Ja już tyle nagrałem tych filmów przez tyle czasu, że mi się już zaczyna, powiem szczerze, mieszać w głowie, o czym ja mówiłem i co ja pokazywałem, a co nie. Dobrze, że ja jeszcze w miarę pamiętam, jak się nazywam i gdzie mieszkam. Chociaż już coraz gorzej. Ale tutaj stał piękny, drzewiany kościółek świętego Wawrzyńca, Laurentiuskirche, XVI chyba wieku, 1500 ileś. Pierwotnie postawiony w Zabrzu, chyba w Mikulczycach, w każdym razie gdzieś w Zabrzu i potem rozmontowany, przeniesiony tu do Bytomia i postawiony tu w tym miejscu. W 70 chyba latach podpalony i nie ma po nim śladu. A tam willa dalej czeka, aż przestaniecie używać adblocka i na nią zarobię. Także no ludzie, dajcie pożyć po ludzku, co? Ale bych tak w to skopa nie wytrzymia. O, a jakiś czas temu tu byłem i nagrywałem, że remontują starego Super Sama. I proszę, Action. Wyżej ma być jeden z największych w ogóle w Polsce takich klubów bilardowych, gdzie będą dziesiątki stołów do bilarda, do snookera, jakieś loże VIP, cuda na kiju. Nie wiem, no jak otworzą, to przyjdziemy stestować na bilarda z cygarkiem. Ja bym wolał kasyno. Chciałbym kiedyś do takiego eleganckiego kasyna pójść, ale takiego wiecie, nie tam izby ukrytej z automatami, tylko się tak wiecie, łoblic elegancko, żeby tam krupier mi rzucił kulkę na ruletę, rien evapli. Tak skromnie tam 10 koła do kapsy, żeby za dużo nie przewalić. Są w Polsce w ogóle takie kasyna legalne, bo przecież czerpanie przychodu z hazardu jest nielegalne w Polsce. Może trzeba do Vegas polecieć. Dajcie znać, a najlepiej gdzie tu w okolicy Bytomia są jakieś takie. Wiem, że w Katowicach w hotelu Katowice, tym co remontują, było na dole, ale nie wiem jak to tam wygląda. Mam taki wniosek lingwistyczno-społeczny, że jak widzę dzieci na mieście, na przykład gdzieś na rynku, które się bawią, to jest 90% szansy, że będą mówić tak: Misza, Misza, idź сюда, ja ciebie pokażę. Nie wiem, czy to o to chodzi, że dzieci miejscowe już się nie chcą bawić, albo tych drugich jest tak dużo, albo i to, i to. To już zostawiam do interpretacji. Kwestia jest otwarta. W ogóle paliło ostatnio na górze. To miejsce jest od rynku jakieś 50 metrów. Wygląda jakby tu ledwo co przeszedł front radziecki. Dobra, ale to są wszystko głupoty. Teraz jest bardzo poważna kwestia zimowa do rozstrzygnięcia. Czy plastikowy przyrząd do zjeżdżania z górki po śniegu to jest jabłuszko czy dupolot? Proszę ekspertów o głos w sprawie. Ja oczywiście team dupolot. Chociaż ja jeździłem więcej chyba na sankach w ogóle. Takie porządne sanki mieliśmy. No się prawda, pochodzi z bogatej rodziny, to się ma.
a tu była moja pierwsza górka do zjeżdżania. O, tutaj. O, jak było oblodzone i się rozpędziło, to szło przejechać na drugą stronę. Teraz może to robi trochę mniejsze wrażenie niż za dziecka, ale no tak było. Wystarczy tych zimowych rozkmin. Idę na herbatkę z prądziczkiem. Patrzcie tam jako